Bandolo o Kristo musango mbe na binyo. O nyola jowe la suwenge esele biso dilangi kalata Efeso bepasi bau beba mwemba dom na minei na di malanga mo etengen na dilonge ninfesa mwenge musango na ndolo jita o munu mú maɓotiɛ́na njé ó mabwánɔ́ pɛ́ ndutu. Musango na ndolo jita nɔ́ nginia bunia tɛ́ man mɛsɛ a maɓola wa na ó bwé muniɛŋgɛ́. Abulimsɛ nɔ́ nginia wajongi wumsɛ na nginia na bosangi na bosangi na musango na musango wanukusi wanukusi man mabeya. Longe yaso musu ngetandolo. Masuma na wa Yehova lobala longe masuma na wa njoasua loko biso onenge petete na su tonguyana yalango Kristo Yesu. Amen. Efeso bepasi beba mwemba dom na minei uteneti la bena ebanja monde e musango mwasu monyena nu timbise matumba mabane diwo nupampe edima eta ekengabe yena eta njoma bosinga kana o eyobwao. Amen. Bona tete na bona yeye mun mwemba mu maleyende biso neni tongwia na Yesu basi be na bona Yuda batimbino lambo diwo. Nde na pla londo biso oka motabe na mamomene nyena dibole biana lungela su di malondo biso o tenga tengane to o jemia lasu na o dube lasu nyenyena pupisane beteme di balonge jena di bobo opula owanda mwanu mwa basibi to mwanu mwa mwasingeli e mapulana kabona Kristo mbasa Yesu eselebola ye bolo otetenam otetenam yana na binje Kristo amengane nomba ndipo nde wodangwa ongeya mo amingele nomba disi mapomane owane yamba nje na mabwano nyongi botiana wenge itena na dube Kristo na mbale na bwepe mnyenge onongo ngeyao to na bwababwao to na kekiselao to na ngengelao nyana abi njeye na a nengeleno babena bamalakisanemo emapulana yene wengi eyoki be otete na su moto te na momene emawane ponde ewo nyaina nyaya mabua nyana nje omapulano bola Sɛtɔ mɔ́ ndé Yehóva á mapwánɔ́ nyɔ́ŋgi ná ó ɓole ndé súká ɓɛ́ na ó kaŋgɔ́ nyá kristen ó ɓɛ́ nyay ní manyaweyɛɛ́ ndé tetɛ́ á ɓeye bisɔ́ na mbásá Yesu e la te bepasi ɓé ɓanɛ́ ɓá mɔ́ nyá sú tɛ́ na ó mususu di ɓɛ́ ndé ɓaɓoleyɛ́ mɔ́ na dí wánde ó kambálɛ musaŋgo mwena mú ɓonsáɓɛ́lɛ́ ónyólá ɓadúɓedi tɛ́ ónyólá mudúɓedi tɛ́ ndé na ónyólá ɓaɓɔ́ ɓadúɓedi nduta ye na eboló é ɓolanɛ ómbá é ɓolanɛ ówá ó Kristo Yesu sango. Amen. Na mabola wa masoma awa Kristo nubodiwa momene kajabeya omonye bongwa mbasa osi bodiwa momene kajabeya tete obodi nde wa momene kajabeya nana wele be musango selembana na wande musango mongo na dangwe penge adi bielongo esele na mbasango esi be mbasa ewolo olongelam na masosme wa mulemlem o nyola motabe boa o nyola mbowedi o nyola mkusa to bana banyuwe na tongo ya na mbasango bakusane wa musango mwa mbale na masosme wa onyola ndambi ya te na onyola ekombwasu o nyola mwemba mongo esele na ebola mbasango ekotele bana bongo ojalatane seto o diwanjɛ ombale seto ompong odunala Kristo Yesu sango. Amen.